BJP bai naikoljak Koilasohor Puro Porishod ni Vice Chairman Nitish Dey no kebengwi hamkraini samungo kebengo hwnwi kok silchakha Puro Porishod ni Chairperson Chapla Rani Debrai. Phasalo kaisa kokthum panda khlaiwi abo haino kok silchakha Chairperson. Asalni kokthum pandao Chairperson sakha, BJP bai naikoljak Koilasohor ni Puro Porishod bisi 4 wngkha, aroni bisingo dal bidal hamkrai bo wngkha. Sal kisa swkang Montri okra Doctor Manik Saha sak baithangno Koilasohoro phaiwi dal bidal hamkraini samungo phiyogwi rikha. Bo teibo sakha, Montri bokhorok Narendra Modi ni flagship program wngkha Pink Toilet. O project ni bisingtwi Koilasohor kaidok toilet mankha, kaisa pink toilet ni bagwi rang phaikha 8,42,656 rang. Thanai 12 July 2024 bisio Chairperson, Vice Chairman no khobwi councillor rok kok lamo achugwi kaidok pink toilet ni thai chongkha. Abo hai kheno tender bo wngkha, tender manwi samung bo chengsawi rikha contractor rok. Phiyaba kwcham sengkrakni thaio kaisa pink toilet swnamnani thangwi mana khlaijakha contractor. Aboni yagulo kwcham sengkrakni thani pink toilet swnamnani NOC naharwi samungno chengsawi rikha. Phiyaba aboni yagulo bo haino hai mana khlaijagwi tongkha contractor. Sal kisa swkang koklam panda khlai phuru Vice Chairman Nitish Dey tei Mondol President rokbo tongo. Phiyaba tabuk Nitish Dey sawi tongo bo mungsa sawi manya. Abo hai khe bwrwirokni hamkraini samungo kebengwi tongmani belaino chajakliya tei abo bwrwirokni bagwi lachima sisa patimung hwnwi sakha Chairperson. আমার এখানে ছয়টা টয়লেট আইছে, ছয়টা টয়লেট আমি রাস্তার পাশে মেয়েরা সেফ লাগার, শিশুরা সেফ থাকার লেগা সেটা আমি কেন করতে পারতাম না? আমি মনে করি সম্পূর্ণ কৈলাসহরবাসী যে মেয়েরা আছে বা বাইরের থেকে যারা আয় এখানে, তারা সুবিধার লেগা রোড সাইড এটা করার কথা। আপনারা দেখেন যে প্রোগ্রামের মধ্যে কি লেখা আছে, কেন আমি করতে পারতাম না? আর প্রাক্তন সৈনিক এনওসি দিছে, এখানে আস্তা যে জায়গাটা আছে, জায়গাটা অলরেডি নন অফিসিয়াল টয়লেট হয়েই রয়েছে। এটা আমি মনে করি এই জায়গাটার মধ্যে এটা করলে পিঙ্ক টয়লেট নামে এটার সৌন্দর্য আপনারা হওয়ার পরে দেখবেন, বা এটা কতটুকু কার্যকরী হয় দেখবেন। এই বাধা দেওয়ার লেগে যারা এটা ইয়ে করছে, আমি মনে করি তারা সত্যি এটা মেয়েরারে অপমান করা হয়। এটা এক একটা মূল্য কত নির্মাণ করতে? এক একটা হচ্ছে 8,42,656। তো এই যে কার্ডেন কর্নারে পিঙ্ক টয়লেটে আপনার বললেন বাধা দেওয়া হয়েছে, হ্যাঁ। মূলত কারা কারা বাধা দিছে? মূলত বাধা দিছে এখানে আমি তো ঠিক ওই দিন আসছিলাম না, আমার মণ্ডল সভাপতিও শুনছি এখানে বাধা দিছে, ভাইস চেয়ারম্যানও প্রেজেন্ট আছিল, মিডিয়ারা জিগাইছে যে আপনি কি এই ব্যাপারে কিছু জানেন? আমি তো হয়তো শুনে এখানে আইছে আর কি। তারপরে তখন জিগাইছে বলে যে আপনি কি এই ব্যাপারে কিছু জানেন না? কইছে না, আমি এই ব্যাপারে কিছু জানি না, আমার ঊর্ধ্বতন নেতৃত্ব যে আছে জানে। কিন্তু আপনারা এখানে দেখতে পারেন, জানে না কথাটা তো ভুল। তাইনের সহ প্রেজেন্ট এখানে তাইনের সই আছে, যেটা আমরা 12/7/24-এ আমরা মিটিং করছি, এটার মধ্যে তো তাইনের সই আছে। তবে জানে না কোয়াটা আমার কাছে এটা ভালো লাগছে না, যে তাইন আমার ভাইস চেয়ারম্যান হইয়া তাইন এটা আমার কেএমসির আজকে আমার পরেই তো তাইনের পোস্টটা, এই কথাটা আমার কাছে ভালো লাগছে না। Asalni kokthum panda chairperson no khobwi manjakha Chief Executive Officer Pradip Sarkar, Deputy Executive Officer Biswajit Das, Councillor Joydev Das, Siddhartha Roy, Manasi Roy no khobwi kubuni adongrok. Bureau Report, Kokkhorang.